Ho quasi tutta l'Italia Vabbè, potrebbe essere meglio così Ma vedi a questo, vedi E a me mi odiano, tutti, tutti e c'è solo pochi Poi ti sei rubato la campagna, la campagna era mia Era mia la campagna, perché te la sei rubata? Perché? La campagna è di mia proprietà, perché tu te la sei rubata? Dimmi un po' tu, perché? Ma penso sia meglio così Sì, sai, non sono molto pericoloso, a differenza tua Che tu sei molto pericoloso Scusate ragazzi, eh, non vorrei mettermi in mezzo Però ci sono anch'io Tu non vali un cazzo, fra C'hai solo due regioni, c'hai la Sicilia e la Puglia Che cosa vuoi, cioè Non serve a niente, te ne puoi pure andare Ma come ti permetti, ma vaffanculo Guarda che se tu non esistevi stavamo tutti quanti meglio Tu hai Calabria, Valle d'Aosta, Lombardia e Piemonte E poi c'hai anche la provincia di Bolzano, se non sbaglio E vorresti tanto parlare E vorresti tanto parlare che tu sei inutile Io e il giallo, almeno Non siamo tanto pericolosi Io sto nella metà Ma tu te la devi andare proprio a fanculo, stronzo Allora mi sa che non ci siamo capiti Aspettate Coochie man Allora mi sa che non ci siamo capiti Allora mi sa bert絕